5 kere Arakte Familija. Почитувани роми, ве повикувам сериозно да се приклучиме кон кампањата Седете дома, чувајте си го семејството. Светот и Македонија има заеднички непријател кој што одзема животи. Со почитувањето на препораките на надлежните институции за седење дома, ќе го зачуваме нашето лично здравје, здравјето на нашето семејство, како и туѓето здравје. А со тоа во исто време ќе допринесеме да се спречи масовното ширење на коронавирусот. Ве молам, сериозно прифатете го апелот, седете дома, чувајте си го семејството. Јас сум доктор Берат. Би се обраќам со една единствена молба. Ве молам, почитувани. Сакајте се самите себе, за да може да ги сакате другите. Почитувајте ги наредбите на надлежните здравствени институции. Не се движите непотребно, не го изложувајте својот живот на опасност и животот на најблиските. Лекот измислен. Лекот е многу едноставен и многу ефтин. Седете дома. Селам алекум, дико сао Рома, ки Македонија, ем Авриалтар и Македонија, ки Европа. Значи, каза молинавтумен, са еромен, а највише ки шутка, котер со потекнинава, ем котер со живинава ленцар ме, свако од ивесо дикхама ленцар. Каза молинавтумен, сарнен, ем највише ки ко чоролеек ва важинава, околас со чедена шишија, со иклюна со джанак падло железо, со джанак падло камте. Каза молинавтумен, бешен Андре, те спречина акава болест коронавирус. Ајде не, Андре, мангавате позринав. Сарден со Кадикинакова видео, ме имаму Ерджин Селими, председател на политичко партија Ром, ем советнико по град Скопје. А кале видео записеа, мангавате апелиринат, им те замолинав са амаре ромен, те оваа обществено одговорна, те ракамаро састипе првенствено, им са околенка со мангаје. Точно джанава дека акја битката ни пари, но верујне дека заеднички шај, им ка повединал. Поздрав ги сари ненде, ме сум Ерджан Демир, а кале видоја мангава те давје поддршка баш јака и кампања, а уедно те би чалавек апел ги косао Рома, ка замолинав сари ненде това буд внимателна кава периоди, одолеске со наджаная кога, хемко те шајте закачина кава вирус, а одолејате чивак опасност на маре фамилија, одолеске бешен кере, хем аракен ту маре фамилија. Поздрав ги косао Рома. А ќе ти искористи на социјална медиумија да точно ко Рома те му кајек порака, те му кај мејек порака сар куцу, сар градначалник тарја кај единствено романи комуна, джико сао Рома. Бешен кере, посветинен тумаре фамилијенге, овен одговорна граѓајња ке амари комуна, овен одговорна граѓајња ке амари држава, овен адласо кова пример ја веренге, те на закачинал ниек Ром, нигде кај со живинала, ниек позитивно инфицирамо случај. Одвајам порака мандар, овен са стејам ди кајамен кога каа на кела кава Сашо Карибаски шала. Поздрав. Ја капел саја Руменге. Те почетвинен о препораке тор Министерство за здравство и тор Светска здравствена организација. Ти керен хигиена. Те накедентмен повеќе тор панч мануша. Ти избегнен о весел бе. Те почетвинен о мерке таро МВР ен о полицијски час со и воведиме. Румален, а кава апел сватнен не бу сериозно. Керел апелафи баше о састипе амаре Чавенгоро, амаро састипе, амаре Мангенгоро, амаре Фамилиенгоро. Ен те почетвинен опе о апел, бешен кере спасенен живот. Драги мои роми, ве молам, почитувајте ги мерките што ги презема нашата држава. Ве повикувам сите на одговорност, солидарност, плотеност. Само така заедно може да се избориме против коронавирусот. Да дадеме пример преку лична одговорност, да се сакаме, помагаме и почитуваме меѓусебно. Искористете го овој момент да бидете со своите најблиски. Живееме во многу динамичен и турбулентен период, полно со нервози и стресови. На крајот на денот, најважно е здравјето на нашето семејство. И за да не го загрозиме, останете дома. Од Олески Ромален, бешен кере, овен со сте. Кај ово јако баро предизвик, мангаја мен, амаре чемен, амаре унукон, амаре комшиен, амаре граѓанен, ки шутори зари, ки Македонија ко цело свето. Алла денгамен годи, денгамен јакја, денгамен разум. Ромален, ачо овен кере, о предизвиктано баро, ако нас јем послушна, омери бе, дузамент. Ромален бешен кере, еке дикна ки медасиум кере.
а канат буси важно те почитуна одлука со англа и влада. Подлеске буси битно е роменге, а кала зиеса, те беше саварен кере, ек пепур, ката романда опратени ко сам кеймери Москва. Овен са сте те бахтале. Айде шукарал са е роменге, мива те замолинав те чалаве капел са джио Те беше ами е хере, единствено начин слушайте е спречена моментално те ширно преповише по-масовно акава вирус и те беше акере. Одолески е бичалат ми е селями бару мандар. Почитувани роми и останати. Денес свето се наоѓа во агонија поради коронавирусот, така наречен COVID-19. Лек до денес нема. Како поранешен директор за заштита и спасување и доктор по науки во оваа област, предлагам да се користи мерката превенција. Превенцијата да се состои во тоа, сите да останете дома со своите најблиски. Доколку мора да се движите, користите помошни средства, заштитни маски, ракавици и други средства и секако препораките на надлежните институции максимум да се испочитуваат. Шукар рад се Арнене. Аке меда мангате би чаве препорака и ко са амаре Рома, кој со дживнинена и ки Европа, и ки Македонија, ем ки амари комуна шуторизер. Мангава лично е капел те би чаве са е праленге, те шај на ангедер тара кем помаро састипе, тара кем помаре фамилиен, те придржинен пе купа свијатаро Министерство за здравство и Министерство за внатрешни работи, Те бешем помаре фамилиенца кере, ем најангидер таракел помаро састипе. Селям и мандар джисар ненде. Беш кере, аракте фамилија.